Улуустарга эмиэ Улуу Кыайыы күнэ бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Горнай улууһун дьоно бу күнү хайдах көрсүбүттэрин улуустааҕы корреспондеммыт Роман Дмитриев кэпсиир. Бу курдук сиэдэрэйдик симэнэн, Бэрдьигэстээх Улуу Кыайыы күнүн көрүстэ. Түннүктэртэн, балконтан биһиги бүгүҥҥү эйэлээх олохпут иһин кылааттарын киллэрсибит ытык дьоммут мөссүөннэрэ салгыы олохпутун араҥаччылыырдыы бу күн биһиги диэки көрдүлэр. Кыайыы түннүгэ диэн акцияҕа Бэрдьигэстээх үгүс ыала кыттыһаннар бу курдук түннүктэрин киэргэтэн олороллор. Холобура бу биһиги Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр кэлэн турабыт. Билигин киинэргэ ыалдьыттыы киириэхпит. Сэттэ оҕолоох Уйбануоптар дьиэ кэргэҥҥэ Кыайыы күнэ кэтэһиилээх күн. Кинилэр икки эһэлэрэ Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара. Ону ааһан ыал аҕа баһылыга Грант бэйэтэ эмиэ сэрии диэни этинэн-хаанынан билбит киһи. Улууска отучча бойобуой дьайыылар бэтэрээннэр баарыттан кини биирдэстэрэ. Ол курдук тоҕус сылларга Чечня сэриитигэр сылдьан эдэр сааһыгар олох аһыытын, ньулуунун билбитэ. Второтон биһи дьиннээх эһэбит а то сураҕа суох сүппүтэ. Точно билбэппит, а то ханнык туохха ону Иванов Роман Григорьевич диэн Ильмен күөлүгэр сураҕа суох сүппүтэ. Онтон ылатын күмүгэни хаартыската да суох, туга да суох. Эдэр да ыччаттарга этиэххэ баар этэ. Кинилэр өйдүөхтэрин наада бу эрии диэн. Кинилэр бу билигин компьютер үйэтигэр иһин көрдөхтөрүнэ ити эрии боростуой баа курдук көрөллөр. Оннук буотах киһи бу маны психологически олох олоро сатыыр киһиэхэ ынырык ыараханнаах ити охсуулаах туохтар. Оччолорго да аҕыйах ахсаан киһилээх Горнай улууһуттан Аҕа дойду сэриитигэр бүтүн 886 киһи ыҥырыллыбыта. Онон төһө да коронавирус дьаҥыттан сылтаан ураты тыҥааһыннаах режимҥэ олордорбут, биһиги норуоппутугар бэрт эрэйинэн кэлбит Кыайыыбыт күнүн суолтата сүппэт. Бу күн сиэр быһыытынан Кыайыы дьаралыга өрө күөрэйдэ. Өйдөбүнньүктэргэ венок уурулунна. Ону тэҥэ Т-34 таанка макетын бэйэтин илиитинэн оҥорбут олохтоох рационализатор Захар Павлов сэрии саҕанааҕы Газ 67 массыынатынан бэйэтэ оҥорбут сорокопятка пушкатын соһон, кэнниттэн уола Георгий Урал матасыыкылынан арыаллаан, бөһүөлэк киин уулуссаларынан бочуот эргиирин оҥордулар. Сэриигэ сылдьыбыт оттон киинэҕэ даҕаны сурунаалга аахтахха да барытыгар кини эрэ көстөр. Бу ону кини бу пушкатын соһон иһэр сорокопятка пушка Онтуойа сэриигэ бастаан итинник соһо сылдьыбыт, ону ити комплектааммын бу көрдөрүүгэ таһааран сүүрдэ сылдьабын. Ураты көстүү, ураты тэрээһин барыта бастакытын. Ол эрэн сэрии саҕанааҕы техника айана бу күҥҥэ сүдү атын тыыны салгыҥҥа биэрэн дьон сүргэтин көтөхтө. Бу күн Захар Павловка Бэрдьигэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун үрдүк аатын иҥэрдилэр. Оттон уола Георгий нэһилиэк сайдыытыгар кылааттарын иһин бэлиэ хаһаайына буолла. Бу курдук Бэрдьигэстээх талааннаах уонна ол ааспыт ыарахан кэмнэри ытыктыыр дьоннордоох буолан, кэтэһиилээх Кыайыы күнүн бэрт сэргэхтик көрүстэ. Улуу Кыайыы күнүнэн ура! Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.